Ruru fi don lo la ro si. Ka fi naw ni ka video. Le mipui lo ṭhung nawk ta ei tih. Ei chief guest, ei guest of honour hlawtling takin an mi hung ṭhang pek a, ei lawm hle a nih. Le, welcome address, Tlangval Lalhlanpawl Intoate, Secretary, HSA, ama hun la zuk hun pek ei tih le. Welcome address-na hun zuk hmang nghal ei tih. Le, HSA, Hmar Student Association Thingkal Unit chun HSA Annual Meet Program a voi rietna hmang dingin program a lo inbung a. Chu program hmang dingin vawisun ni hin nu le pa inzaum tak tak hai le ei chief guest dinga ei ruot hai, vawisun ni hin in hmel lawmum tak tak ei hang hmu a. Vawisun nia nu le pa inzaum tak tak hai le ei chief guest hai sin tam tak maksana vawisuna HSA Annual Meet Program a buotsai mi hmang pek dinga in hun hlu tak hai le in sin ṭul le poimaw tak tak maksana in hun a hi HSA Thingkal Unit chun kan lawm hle a, HSA Thingkal Unit hmingin kan lawm lut cheu a nih ti chu ka zuk hril ni sien la. Chun vawisuna HSA Annual Meet Program a buotsai hi hun a bul ei ṭana inthoka hun tawp chena mi ṭhang pek ngei dingin ka zuk ngen sa cheu ni raw se le, ka lawm e. Le, garlanding Miss Joyful Lalringhnem le nunghak Bildingmawi in hun mi hung la pek inla. Ei guest of honour le chief guest kha mi lo ngir pek hai sien la. Le, flag hoisting, chief guest ama hun ei hang pek ni raw se. Follow by speech a nih. Aman speech a hmang nuom a hung hmang zawm pei el ding a nih. HSA Annual Meet a voi sarina hmangtuhai popo chibai ka buk cheu a. Chu hriet zingna dinga vawisun ni hin hmangtu dinga hung khawmtuhai popo le HSA a voi sarina min hlangkai tirtu Pathien le ṭhuoituhai le ei hnam inzana inentirnain flag ka hawng a nih. Lawm a um khawp el a, vawisun Pathienin hun ṭha tak a nei pek a. HSA a vawi sarina ei lo hang tlung phak ta a, hrat naw takin fe inla khawm, ṭhuoituhai ngaituona tam tak seng le harsat chang khawma phur ṭawk ṭawkna zar a ni ti ei hriet a. A hmasain HSA ṭhuoituhai chunga lawmthu ka hril a. Chu khela chun hi annual meet hmang dingin hmun tin ram tina ei um dar a. Chuonghai chu ngai poimaw takin hi lai hmun annual meet hmang dinga ei hung khawmna zara hin lawm um le ropui ka ti tak zet a. Chu a vawi sarina HSA annual meet hmang dinga hmun tin ram tina hung khawmtuhai po po chunga lawmthu ka hril bawk a. Chule, 2021 mi ṭhuoitlungtu ei Pathien hmingin a hmasa takin chibai ka buk cheu a nih. Le vawisun ni hin ka phu phak lo ruol, ka phu phak lo dinga ka ngai HSA-in inditsakna ropui tak el an nei pek a, chief guest tihai chu ropui tak el a nih. Kei khawm ka ngai poimaw em em a. Thingkal dawra inthokin ka ke ka lo phur khawp lei khan, ke inbai pumin Hrulhawl ka hung tlun a, ka hung hnawt ve a. Chief guest laia chu a ngai poimaw tak ning ka ti e, ti hielin kan ngaituona a um a. Chu chu ieng lei ni loin, hi function hi ka ngai poimaw ve a, hmang ngei ka nuom lei a nih ti kha in mi hriet pek dingin ka ring a, ka nuom a. Chuleiin chun mipui kei chau ni loin, a huoihawttuhai le student hai po po khawmin hieng ang program ei thaw hai hrim hrim hi ngai poimaw ding ei ni ti chu inchuktuhai ei ni bawk leiin ka hril nuom cheu a nih. Chu chu in mi copy-na dinga, tu tu el khawm student nu le pa la hung ni dinghai po po, program-a ei umnahai hrim hrim ni sien la, khawvel thila khawm, Pathien thila khawm ni sien la, ei ngai poimaw hlak ding a nih ti chu ka hril nuom sa ni sien la. Le vawisun ni hin ka hril nuom tak chu, inchuktuhai ei na, ei inchukna hin iengtin am ei lo inchuk a ti chu hre seng ei ta, ei life-a. Chu ei hriet naw tina ni loin, ei hriet nawk zuolna dingin thu tlawmte ka hril nuom a nih. Ei Bible-in rimsikna chun selna a siem a, selna chun hrietfiena a siem a, a ti a. Chuleiin chun selna nei lo student, tuor pei lo, zan meng pei lo, lekha tiem pei lo ti chu student a hming ve ringawt a ning a ta. Amiruokchu chu taka selna neia nasa deua lo inchuktuhai chu mi tam tak el, eini ram sung, ei Vangai biel sung khawm MLA dam, annawleh America ram tlung phak dam, annawleh doctorate dam tam tak ei suok a nih ti ei hriet a, ei hmu bawk a nih. Chuonghai chu ieng lei am a na ei ti chun, selna, rimsikna an lo tuor leiin, chuonghai chun ra ṭha an ta dinga hrietfiena an hung nei an ta ti chu a hmutuhai ei ni a. Leiin chun vawisun nia student hung khawmtuhai po po, lungril nei thei phak china dinghai chun, ka harsa a nih, ka beidawng a nih, tia insung tieng panga nu le pain sum le pai dam ei ti anga an mi thawn thei naw khawma, lungril sukhnuol el loa, chu taka chun tuor sen taka inchuk fan fan ding ei nih ti chu ka hril nuom em em cheu a nih. Chu selna chu ieng am a ra suok ding a na ei ti chun, hrietna, hrietna ei inchuk nuom a na. I hriet nuom a ni chun tuor selna a hmasa takin i poimaw phawt a nih. Chuleiin chun an kawp an leiin ei Bible khawma mi lo hril hlawl a. Tuorna bo chun hrietna ei nei thei naw ding a ni leiin, Tuorsel taka thaw fan fana, thiem fan fantu, inchuk fan fantu chu hrietna an chuk bawk a nih. Hrietna chu khawlai dunga khawm a um naw ei ti naw a, khawlai dunga khawm a um a, sikula khawm a um a. Amiruokchu chuonghai po po neka hrietna inthuk tak chu mania inthawka tuorselna a ngai hmasa tak a nih ti kha a poimaw ka ti em em a, chu ka hril nuom a nih. Le chu khela chun hrietna ei hung neina ding chun selna a ngai ei ti ta. Hrietna ei hung nei ta. A lung chuong naw a, a tlu naw le la zuk sie ngei ta maw. Ang kan. Awle, siemhai khan lo siem an ta. Hrietna ei nei ta. Khawvela ṭium tak em a na, AK-47 hai, silai mu hai le indona ralthuomna hai hi ṭium tak an nawh. Khawvela ṭium tak chu hriet suolna, hriet a, hriet chieng lo, hriet suol ti hi a poi em em. Chuleiin chun in hriet fie naw, in hriet fiena dingin selna nei ro a ti a. Inchuktu khawm hrietna ringawt ni loa inchuk ding. Ei hrietna kha chieng ngei ding, fie ngei ding naw hai kha chu IAS an ni ngai nawh. Ṭhangna nei tlakin an inchuk naw ti chu ei hriet dingin poimaw ka ti a. Ei inchuk ei hriet hai kha fie taka hriet ding, amani aw ti lo ding. Ei thil thaw tum hai rim rim khawm fie taka hriet ding, thaw bawk ding a ni ni chu. Chu hriet fiena i nei pha phat chun i thil thaw taphawt a hlawsam ngai naw ning i ta. Chu taka chun nanga ta ding chau ni lovin i khuo le veng le a ram ta dingin sawr ṭangkai la ning i ti ti chu vawisun nia ei thu inchah nuom bek bek student hai chunga an mi ni. Student tam tak el an inchuk a, BA an hung graduate a, hre fie lo ei tam an ta ei rama. Chuleiin chun fie dingin ei inchuk ding a nih. Ei rinum tuorna, ei selna khan fiena a mi pek ding a na, ei fie tawk nawna hi rinumna ei pal pei naw a, ei fie naw a nih ti hi ei chieng em em a. BA khawm, graduate khawm tam a tam ei um ta a ei rama. Amiruokchu an inchukna khan fiena an nei naw a nih. Rimsikna kha an tuor hlawm a. Inhawi deua hna thiel laka, hna changzat laka zu lak el an tum a. Khang anga va la hai khan an sin, an sawlna khawm kha an ngainep hlak a, an sawl bek bek naw leiin. Chuleiin chun an sina khan fiena an nei naw a nih. Leiin chun amiruokchu eini khawsung student hai ruok chu vawisun nia inthawka ei thaw dinga poimaw ka ti chu, tuorna hi inhuom ei ti a, kha ei ta dinga vitamin a ni nih. Rimsikna kha ti ei hriet tlat ding a nih. Inchuktuhai a pawisa thun nawh, ei taksa khawm ni sien la, mi ṭhen tam tak chu an mit a thisen suok rakin, kawr rakin lekha an tiem a nih. Chuonghai chun an rimsikna inthawk khan hriet fiena an hung nei a ni nih. Chu copy tu ni seng thei ding chun insiem inla ti ka nuom a. Le kei khawm hi khawtlang sin a na poimaw tak el a na, ka hun ka hmang thei a lawm a um a. A rem thei ni chun vawisun hi dar 11 bawr vela Hmarkhawlien tieng ei khawsung JCB ngaituo khan zu fe ka ṭul leiin zan program-a khan, ei program khan inchun san speed-a khan a la um a. Kha ai kha hi ei VA chairman Pu Lalngaisang speed huna ding khan ka inhlan a, chu mi hang hre pek inla ti chu ka hril sa ni sien la. Le chuonghai chu ka hril nuom a, vawisun nia program hung hmangtuhai po poin tuorna, selna a inthawkin hriet fiena ra ṭha deu a mi pek a nih ti kha hnawt tlat ei tiu, inchuk mei meitu ei ni chun a tlawnin, rimsikna ei tuor naw chun a tlawnin ei um mei mei ding a nih. Ei hrietna kha fie ngei ding, a ra hmu ngei ding, inchuktuhai po po ditsakna ka inhlan cheu a. HSA, ka hmangai cheu, dam sawt sien, organizer hai po po le in rengin dam sawt ro. Le, a poimaw tak ka theinghil a, a poi khawp el. Ka lo pai nawk vang an ta chu te. Kha lai khan kei khawm ka tuorna kha a lo tlawm dep ni ti hrietfiena ka nei tlawm dep a nih. Nei hre thiem inla. Vawisuna organize tuhai, ka hmangai cheu a, ka lunginsiet cheu, HSA dam sawt sien ei ti a. In dam sawt theina dingin, iengkhawm ka pek nawl cheu kha a poi khawp el a. Khang ang kha ni ta lo dingin, in dam sawt theina ding le in organize a fe peina dingin, thilpek hang inhlan ve cheu ka nuom a. Chuleiin chun, thuoituhaiin hung la pek hai sien la, ti chu. Ei chief guest, ei program lungngai poimaw pek khawp el a, Thingkal Doran ke nasa sa mi rawt pek a na, ama khawm thilpek mi pek sa bawk a, ei lawm tak zet a nih. Tun ei guest of honour a inthokin speech lang ngaithla nawk ei tih. A zawng sen hle ni. Turu hle. Nei a chu. A mi deng tluk ta mai na. A bet mei mei ni khang. Sama. In bor vui vui in ber la. A mi hrim lut dor ino. A mi hrim kar, a mi hrim kar bero. Na pa din. Whoa, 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 a loss, a loss. Bai, bai, a nuk pian nawk chari, nuk ti ta zaro hi dam. Ngai tha deuin. A loss ta ding. Ego, ego, a mi hi mut tuan no. Bai, bai, a nuk pian tari, nuk ti do pero. Oh, oh, oh. Bai, yang kum na tulu. Oh, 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 a loss, a loss. Loss no. A save, a save, a save, a save. Nin dik char lan. An chabi. An chi chi an chau. Kan ta ha. Sia ka ngai no bai. Keeper, keeper. Whoa, whoa, whoa. Whoa, whoa, whoa. Whoa, whoa, whoa. Bai, mi ri lut dorin. Whoa, whoa, whoa. Whoa, whoa, whoa. Omega, inthura, Omega. Bai, Rema insawn ta. Mawite check.